pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, nang e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Misterios king tula. Ing mumunang misteryo, ing pamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryus ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, Nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daranung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngan mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi nga paintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana pu. Magnobena tana pu. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Muklat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena ta king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a mayap a pastul, kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang anggang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin aldo-aldo. Ali, itang kapat a aldo. Aliwa pa ing, ay na. Panalangin king kapat a aldo. Ginu, karing panaun a mengalabasan, meliswas ya't meligalig ing kekang balayan, mipnu lang kapikakunuan ding pusu mi't kaisipan, pauli ning kalamidad a dinatang king bie mi, dapot kalabas ning masakit a makabaldugan a pamaglakbe, ditak-ditak penandaman mi ing lingap mu't malasakit, e la sinala at kinupas ding taung tinubud mu, ban maging kataid mi papunta king sidya mung ligtas a katuknangan para kekami. Kabang susundu mi ing pamaglakbe mi papunta king lugal ning tune kapasnawan at kanawan, antabayanan mu kami kabang sasaupan mi lang miras ding kapatad ming manintun mu naman king ligtas a kabilian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kabukasan, ikit ding dakal a taung menatili king kangatba ning dagat-dagatan, king metung ya mu ing bangkang atyu karin. Balu ra, king e ya sinake i Jesus king bangkang seken ding keyang alagad. Nune ring alagad na, ila mung meko. Dapot, ating mapilan a bangkang menibatan Tiberias a sinadsad malapit king lugal a nung nu ro pengan ding tinape. Kaybat nang mekapasalamat ning Ginu. Inyang ding tau ikit dang alayu karin i Jesus, niring alagad na, sinake la kareting bangka at minta la Capernaum, ban panintunan de i Jesus. Inyang ikit da ne i Jesus king kangatba ning dagat-dagatan, kitnan de, "Maestro, kapilan ka pa dinatang keti?" Mekibat ya, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku, e king uling ikit yu ring kakung mala, nune uling mengan kayu at kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, Uling ya ing dininan nang upaya ning Dios Ibpa. Inya kitnan de, nanu ing sukat ming daptan ban arapat mi ing parapat ning Dios? Nganang mekibat Jesus, iti ing iparapat ning Dios, maniwala kayu king keyang tinubud. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga ning maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian kabang aldo ning bie mi, uling Ginu, kilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanu man. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ing kekang kawan, mikawa-kawani kami, at mibili king maragul a kapikakunuan, mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawa-kawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi palalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepaminsanan mu na ke man king ligtas a lugal. Bayu keng lukuban king pali ning kekang lugud, kanita naman mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan, uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung a mawala keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu pepakit a bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan ban ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ning karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sa, ban ikaming maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikawa-kawani mung balayan. Anya warin mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ing kekaming kayadwanan, at ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka, metung a bage a nung nu e ke kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala ming e gana-gana king bie mi, atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ban kaming maging karapat-dapat at talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan karin ing kekeng kapasngawan, king kekang lingap, tune kaming kumayap, king kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at maghari, manggaman king alang angga. Amen. Trisayon king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi, ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat, ban pamibie-bie mitmung lugud daptan ming sukat, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawa-kawani, mailelit mababating keka lang penuntun, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit, pastul a migmalasakit karing kekang kawan menasakit, kaligtasan ke yang linapit, karing maliligalig mayayalipit, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid karing taung mitatakid, pamarug mu't tukud, kekami yang ibukud, karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru inanad, pamanaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie. Tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan, pastul kang talataid king tune santungan, sasalpantayanan mi na kambe nang Maria, Indu mung liningap, keka apakirasnan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e na alulan ing lugud na king metung yatu, inyas at penibala na kekaming anak na ing ampunan ning Indu ming mikabus. King keyang pakamalindu, miyanad kami karing alimbawa na mebiasa kami, karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mu ta ing paimburis king anak na, indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mu ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapuntalan? Ninu mu ta ing manaru karing anak a tinabug? Milako gana at mikasala, nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube. O Maria, Divina Pastora, miubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. ipanalangin mu kami ban tune king milapit kang Kristo, saupan mu kami ban matatag ming harapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balamu mo e mi pakibibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tune pupuri at pasalamat king Dios. Ing pangkagum ning Banal a Espiritu, mabibie at maghari manggaman king alang angga. Amen. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Mapupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka, pigkalub mi ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na, at ikit ming metung yang pastul a minantabe king kekeng bie, atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la king banal nang gamat a e lang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mi at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, ban kanita e ke milisya kapilanman king kawan a tinipun mu na, angga king idala mu kami king alang anggang pastulan a pangaku na anggaman king alang angga. Amen. Amen. Ngening miras kami kening Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tanda ning e ka, e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat me ing panibayung tipan, pastul keng tat kekaming kekang kawan. Talatuki kami't tutuburan, king bayung yatu, bayung pastulan. Parati mi na ngening papasiag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Kekongan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring memaryu na ning Barangay Santa Barbara at Concepcion. Barangay Santa Barbara, Barangay Captain Alex Tan, Lani and Omar Payumo, Mrs. Priscilla Payumo, Mr. and Mrs. Linda De Leon, Mr. and Mrs. Marivic and Crisanto Manguera, Mr. and Mrs. Luz Ordanza, Mrs. Sofia Medina, Mr. and Mrs. Dan Garcia, Mr. and Mrs. Lani Agustin, Mr. and Mrs. Myra Pineda, Rica Jane Sablan, Mr. and Mrs. Romeo Aha, Mrs. Mel Herrera, Mr. and Mrs. Virginia Guanzon, Mr. and Mrs. Pedro Orsua, Mr. and Mrs. Feliciano Sason, Mr. and Mrs. Perlito Cabalya, Mr. and Mrs. Alvin Angeles, Mr. and Mrs. Belia Quintano, Arlene Jacob, Mr. and Mrs. Raul Manuel, Mr. and Mrs. Alan Sason, Miguel Jose, Mrs. Alma Serrano, Mrs. Belen de Mabuyo, Mr. and Mrs. Rene Herrera, Mr. and Mrs. Jonar Gutierrez, Mr. and Mrs. Claire Manalus, Miss Elena David, Miss Elma David, Miss Lucia Bondoc, Mrs. Rita Luge. Antimurin, kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Barbara Duban, Mr. Romeo Gatus, Mr. and Mrs. Ricardo Cruz, Crystal Bengco, Ryan Saet, Resi and Alexander Lee, Mr. and Mrs. Ricardo Cruz, Arsenia Ocampo, Mrs. Nida Ocampo, Mr. and Mrs. Nida Diaz, Mr. and Mrs. Marshall Gomez, Mr. and Mrs. Peter Balois, Mr. and Mrs. Maria Buan, Mr. and Mrs. Jairon Nakpil, Mr. and Mrs. Josephine Tamayo, Mr. and Mrs. Alex Gutierrez, Mr. and Mrs. Virgilio Posada, Mr. and Mrs. Lorenzo Bolajo, Mrs. Victoria Morales, Mr. and Mrs. Romel Calma, Mr. and Mrs. Rita Batak, Mr. and Mrs. Fernando and Julieta Achico, Avelino Herrera, kambe da pu ding karelang pamilya. Para king special intentions nang Renz Banawa, Resi Lee. Para king birthday nang Wilfrido Serrano, quick recovery nang Richelle Luge Bernardino, Feliciano Sason. Para karing kaladua ra da ri Hener Senior, Hener Junior, Rubilin, Bernardita, Roberto Senior, Teresita, Pablito, Francisco, Lorna, Pedro, Berting, Roger, Fe, Danny, Raul Junior, Rico Senior, Gloria, Ruben, Michael, Aurora, Janice, Angelina, Enerliano, Francisca, Antonio, Celedonia, Miguela, Constancio, Agapita. Vicente, Apolinario, Alfredo, Elpidio, Fatima, Rey, Lucio, Alvin, Manuel Senior, Robin, Indalicio, Tomas, Regina. Kapasalamatan da naman pu ding Barangay Concepcion, Barangay Captain Danny Angeles and Councils, Mr. and Mrs. Roel Kayanan, Mrs. Nenita Kayanan, Mr. and Mrs. Alejandro Gintu, Mr. and Mrs. Randy Reyes, Miss Janice Kayanan, Mr. and Mrs. Jason David, Mrs. Rina Singyan, Mrs. Carmen Ronquillo, Mrs. Gloria Gutierrez, Mr. and Mrs. Albert Manlapas, Mr. and Mrs. Fer Cochon, Mr. and Mrs. Eric Kayanan, Mr. and Mrs. King Russell Cortez, Mr. and Mrs. Mado Cortez, Mrs. Ofelia Garcia, Mr. and Mrs. Michael Pineda, Mr. Jun Butyo, Mr. Nino Francis Cortez, kambe da pu ding karelang pamilya. Para king kaladua ra ri Jarel Kale, Lilibet, Jacinto, Rufina, Agustina, Ricardo Senior, Trifona, Miguel, Sapronia, Filomeno, Diofela, Jojo, Bong. Antimurin pu king kapasalamatan da ri Mamerto Encinia Dizon, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jess and Agnes Sarmiento, king karelang 41st wedding anniversary, Alexander and Resily, Mary Ann Hernandez. Para karing makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Justin Lawrence Ocampo, Mary Ann Hernandez, Carl Jerome Manalus, Resily. Para king 18th birthday nang Wenchi Bolos. Para king safe travel nang Mr. and Mrs. John Patdo. Para king quick recovery nang Leonila Ramirez. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Crescencia David king kayang death anniversary, Juliana Huab king kayang first death anniversary. Antimurin para karing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Herminio, Rosario, Gian Paul, Leonor, Noli Senior, Edwin Alejandro Junior, Jose Alejandrino, Alejandrina, Juanita, Segundina, at Javier. Ing manimuna pu king kekatamung banal a misa ngeni, yapin Parochial Vicar ning San Nicolas de Tolentino Parish, Macabebe, na mi-ordinan pu anting metung a pari anyan June 12, 2021. Iya pu i Reberendo Padre J. Carl Z. Silva. Mitipun para munye kapurian at kapasalamatan king Ginu, talakad ta pu't makiabe tamu king dalit a pamuklat. Mititipun tamu pu ngeni anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parati mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Atsu tana pu ngeni king kapat nang aldo ning kekatamung pamagnobena, pamagsadya para king kekatamung kapiestan at parangal king Ginu tamung Jesucristo anting mayap a pastul. At bang kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi karing banal a misteryo at makiabe king dulang ning Apung Ginu, king mitmung katahimikan karing kekatamung pusu at pilubluban, sisyan tala pa mu ngeni't painggulutan ding kekatamung kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kekang sulu ning katatuan, patubayan na ke sana king dalan nang Kristo, isakwil da sana ring anggang tutuki keya, ing sablang sala king ebanghelyo. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Esteban, ing taung tutu nang pigkalaman ning Dios king e mu nanung upaya. Dinapat yang mala ampon mangangaragul a waga busal ding tau. Dapot pekilabanan de ring mapilan. Deti, miembru no ning sinagogang mipamansagang Sinagoga da ring Timawa. Karing Judio a bibilug kaniting sinagoga, ating menibatan karing Cirene at Alejandria. Ila ampon ding aliwa pang Judiong tubu Sicilia at Asia, migmula lang mekiargu kang Esteban. Dapot ing Banal a Espiritu, pigkaluban na ne mang tutung maragul a kabiasnan i Esteban. Inya, e ra abut labanan ing keyang sasabian. Inya sitsusan do't beyaranan ding mapilan katau, ba rang sabian, "Dimdam mi ya ing taung ini, magsalita yang kalapastanganan kang Moises at kalapastanganan king Dios." King anti kaniting paralan, apagalsa ro pilubluban ding memalen, ding makatua, at ding eskriba laban kang Esteban. Pintalan de at dekapan i Esteban, at keladkad de at inarap king konseho. Migdala lang taung manganyaya keya. Sinabi ra, "Ing taung ini ala yang patugut magsalita laban king kekatamung banal a templo at laban king batas nang Moises. Dimdam ming sasabian na king iting Jesus a tubu Nazaret, lasakan ne ing templo at panalilan no ngan ding kaugalian a miras kekatamu, ibat pa kang Moises." Ding sablang makalukluk king konseho, e re patdan matay i Esteban, at ikit da king ing lupa na, lupa ya waring anghel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Mipulung la ring mamuntukan ban misabi-sabi laban kanaku. Makanyan man, pegaralan ku la kekang tuntunan. Ing tula ku, ila ring kekang kautusan, ilang kaku ba kausukan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Ing sablang kaku depatan, keka pigtapat ku ngan at keka pekiramdaman. Kaku, ituru mu la ring kekang tuntunan. Saupan mu kung kaku lang aintindian ding kekang kautusan at ding dapat mung pagmulalan, kakung pibule-bulayan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Ing maliliku, e mu sa paintulutan, king mitmung kalam kaku ituru mung kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan, ding kekang kautusan, e ku la kakalingwan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding tupa ku, pakiramdaman da ing siwala ku, ngana ning Ginu. Balu ku la at tutukian da ku. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kabukasan, ikit ding dakal a taung menatili king kangatba ning dagat-dagatan, king metung ya mu ing bangkang atsu karin. Balu ra king e ya sinake i Jesus king bangkang seken ding keyang alagad, nune ring alagad na ila mung meko. Dapot atin mapilan a bangkang menibatan Tiberias, a sinadsad malapit king lugal a nung nu ro pengan ding tinape, kaybat nang mekapagpasalamat ning Ginu. Inyang ding tau ikit dang alayu karin i Jesus ni ring alagad na, sinake la karetang bangka at minta la Capernaum, bang panintunan de i Jesus. Inyang ikit da ne Jesus king kangatba na ning dagat-dagatan, kitnan de, "Maestro, kapilan ka pa dinatang keti?" Mekibat ya, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e king uling ikit yu ring kakung mala, nune uling mengan kayu at kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dininan nang upaya ning Dios Ibpa." Inya kitnan de, "Nanu ing sukat ming daptan, bang arapat mi ing parapat ning Dios?" Nganang mekibat Jesus, "Iti ya ing iparapat ning Dios, maniwala kayu king keyang tinubud." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Ay, Diyos ko. Malisangan ko pu ata, ne. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu kekongan. Ayan. Pwede tala pa pung paki-greet. Good afternoon ding kekayung kasiping. Ayan. Pakikutang yu na mu pu karela, migmerienda na ka? O, libre me kanyan, nung e pa migmerienda. Nanu pu? Ah, makinabang la. O, yaku pu migmerienda ku e. Ing Paris presyung mataba, e na ku buring palwalan nung e ku kanu migmerienda, ngana. Ne, migmerienda ku. Anyway, nanu na kasing sabian ku, akalingwan ku ne yata. Atsu tana pu ngeni, ne, king kapat nang aldo ning kekatamung pamagbena parangal king Ginung Jesucristo, anting mayap a pastol. Keng pung assignment ku ngeni king Macabebe, a nung nukarin ku pu maka-assign as parochial vicar, atin ke pung abe karin na ane pung kahilig kareng asu. Dinaig ne pa pu i San Roque. Bakit pu? Reta pung asung alang kakanan king dalan, panausan na la. Pakanan na la king kumbentu. Inya pin rugu malulunus ya kanu karening asung alang kakanan, anggyang pu saman. Inya pin rugu gustung ikit neng alang pamangan, ausan ne rugu pakanan ne ketang kumbentu. Inya pin pu inyang minsan sabi ku kaya, "Nanung palage mu king kumbentu tamu? Manyese tamung asu," ngaku makanyan. Biniru ke pu, sabi kung makanyan kaya, e wari pu ring asu, balu yu no man, ustung nukarin la mamangan, magbalik-balik la. Ale? Inya pin atin ya pung sinese asu karin, metung ya kule yang matuling, ustung danupan ya, palagi yang mumunta king kumbentu. Mumunta ya pu ketang nung nukarin na la pakanan detang asung areta. Sabi ku pung makanyan kaya, patse akakit ke mu ing asung a ita ustung mamangan ya. Dapat ing lagyu na ning asung a yan, sabi kung makanyan kaya, John Michael. Bakit pu? Atin pung John Michael lagyu kene? Ala naman e, ko mimimua kaku, ha? Dimdam, dimdam ke mu pu ini. Sabi da pu kanu, ing lagyung John Michael, ing buri na pu kanung sabian, atin yang kabaldugan, sabi da ring kayanakan, "Andyan lang pag may kailangan." O, mekabalu ko kaku ne. Secret taya ita, ha? Ala namang John Michael keni ne. Ala, okay. Sabi da kanu reng kayanakan, "Ay, John Michael ya yan," ngarang makanyan. Ustung sinabi da kanung makanta keka, andyan lang kapag may kailangan. Inya pin rugu itang asung a ita, ever since a sinabi kung John Michael ya lagyu yan, inaus na ne rugung John Michael itang asu. Pero pu ita rugung manyese mi nga ita, mapilan pa mu pu mika-heart attack ya rugu. Mete ya. Inya pin dugu retang asu, king wadalat pepayampun mi la pu kareng aliwa. Anyway, nung isipan tamu pu, e liwa mu ring asu reng ating ugaling makanyan. Aminan ta man pu oli, masakit man sabian, masakit man aminan karing kekatamung pusu, pero itamung tau, neng minsan, atin tamu mu namang ugaling makanyan. Nandyan lang tayo kapag may kailangan. Atin ko pung kilalang taung makanyan? Atin kong kilalang tau na ustu mu makaganaka la mu, ustung atin lang kailangan. Balu ra ka mu ustung atin lang akakua keka, balu ra ka mu ustung atin lang apapakinabangnan keka. Makabuisit la pu reng taung makanyan. Makasora la reng taung makanyan. At balu mu naman e. Balu mu naman king sarili mu nung ninu talaga ring kaluguran mu. Ale? At balu mu rin ninu talaga retang John Michael na atsu mu ustung atin lang kailangan. Ala ku pung paturan kekayu, ne? Pero bato-bato sa langit, tamaan, pangit. E, kabalu na ko na naman, ne? Pero nung pakaisipan tamu pu, atin tamung ugaling makanyan. Sabi ku pin, masakit man aminan, pero perhaps, kailangan tamu sigurung pigunaman, pero atin tamung ugaling makanyan. Kalupa da pu retang taung mipasyag king kekatamung ebanghelyu ngening aldo. Kukwentu nang San Juan kekatamu, it is a continuation. Ing kwentu na ngeni, na kayari nong pepakan ning Ginu tamung Jesucristo retang 5,000 katau na lalaki at migit pang kataung pepakanan na, pepakabsian na. Deni kanung tau ngeni, penintun deng Ginu tamung Jesucristo. Ikit do pin pu kanu rening alagad. Meko la, pero e ya kanu sinake ing Ginu tamung Jesucristo karin. Inya pin pantunan de. Pantunan deng Ginu tamung Jesucristo at e la mipaindatun, sinake lang bangka, nilipat la king dagat-dagatan, anggang e de ikit ing Ginu tamung Jesucristo. At anyang ikit ding Ginu tamung Jesucristo, sabi nang makanyan Jesus karela, kitang da kaya, "Maestro, kapilan ko pa pu miras keni?" At nanung pekibat na ning Ginu tamung Jesucristo karela? "Panintunan yu ku, uling kinabsi kayu karetang pekanan ku. E yu ku panintunan, uling ikit yu la ring mala ku." Perhaps, sasabian na ning Ginu tamung Jesucristo, "Panintunan yu ku mu, uling atin kayung apapakinabangnan kanaku. Panintunan yu ku mu, uling atin kayung buri kanaku. Panintunan yu ku mu, uling atin kayung anyawaran kanaku, at balu yu na atin kung agawa kekayu. Inya pin panintunan yu ku mu," ngana ning Ginu tamung Jesucristo. Uling ikayung tau ngana maburi kayu karetang pamangan na masisira. Panintunan yu retang pamangan ning yatu na masisira at e yu panintunan itang pamangan na e masisira, pamangan king banua. Inya pin sabian na nung Ginu tamung Jesucristo rening tau ngareni, "Panintunan yu ku mu, uling atin kung agawa kekayu." Siguru masanting tamu mu naman pung ikutang karing kekatamung sarili. In the context of our faith, malambat tanang sasalpantaya king Apung Ginu. Metua tana king kasalpantayanan tamu king Dios. Sisimba, mangadi, pupunta king pisamban. Siguru we could ask ourselves, ot mumunta tamu king pisamban at mangadi tamu king Apung Ginu? Uling atin tamung kailangan? Ot mumunta tamu king pisamban, mangadi tamu. Aminan ta man pu, ali, ating Katolikung makanyan, ating sasalpantayang makanyan. Na ustung atin la mung problema, atin la mung anyawaran king Dios, atin la mung pangadi king Apung Ginu, karin mu la mu akit mumunta king pisamban, karin mu la mu akit mangadi. Siguro we could ask ourselves, what is our intention? What is our motivation? Ustung mangadi tamu at pupunta tamu king pisamban. Is it because atin tamung anyawaran, atin tamung pangadi, at balu tamung aibie na ning Dios kekatamu ita? Or mumunta tamu king pisamban uling ikit tamu ing mala at agyu nang gawan ning Dios king bie tamu? Atin pung difference ita. Ating difference na mumunta ka mu uling maniwala ka at ikit mu ing lugud ning Dios king bie mu. At atin mu ring difference na mumunta ka mu king pisamban uling atin kang anyawaran king Apung Ginu. Pero balu yu pu, atin tamung Apung Ginu na maganaka. Atin tamung Apung Ginu na mapanatindi. Na bista man itamu, makanyan tamu sitwasyun king bie tamu, at balu na ing anyawaran tamu king Apung Ginu, He would continue to love us. Andiyan pang ing intensyon tamu mu king Dios, ing atin tamu mung buri king Dios, tandanan mu, pakiramdaman na ka pa murin ning Apung Ginu. Ala yang pipilinan, ala yang sasalaan, itamu ngan, ustung mengadi tamu king Dios, pakiramdaman na katamu ning Apung Ginu. Kapatad, sana pu agaganaka tamu. Ustung mangadi tamu at mumunta tamu king pisamban sisimba. Isipan tamu itang waga, itang grasyang binye na ning Dios kekatamu. Itang lugud a pigkalub na ning Dios kekatamu. E kalukluk mu pa mu king pisamban. Kapanumpisa mu pa mung mangadi, sasabian mu no king Apung Ginu retang buri mu. Pwede naman sigurung pasalamat ka pa kareng grasyang pigkalub na ning Dios king bie mu. Atin tamung Apung Ginung maganaka. Atin tamung Apung Ginu na malugud kekatamu. Panamdaman tamu sana ing grasya at lugud kalam ning Dios karing kekatamung pamibie-bie. Idaun tala pu ngeni king Apung Ginu ring kekatamung panalangin at kapagnasan, karing balang panalangin ing kekayung pakibat, Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ing Santa Iglesia manatili yang metung a tanda ning pangayatyu ning Dios king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang pamilya manatili la king malugud nang pangayatyu ning Dios, at ding tatang at ima maging alulud no ning lugud karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang kayanakan, e la sumuyu king amuyut ning yatu at ning dewakan, at ding mimigit king edukasyun, magsikap lang iyubug dong maging mayap a bininyagan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ing kekatang komunidad keti king parokya, iyaninag na ing tagumpe ning sinubling mebie Kristo, babo ning dewakan at pamikasala, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miangung na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, uling malapit nang mabengi, e mu paintulutan ing dalumdum ning kaynan a lub at dimla ning kayalan masabal tumakap kekami. Manatili ka sanang kayabe mi kekaban ding dalan painturu king kaganapan ning bie. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming panalangin at ain, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan, ba king maging karapat-dapat king kekang sakramento ning lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, at ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus na, at ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin king banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngamingan pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binie ne ing tinape karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Maula ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino at i Pasiano, ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at rening taung tinipun mu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing esposo na, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu ngeni keya karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang pabie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu at pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati ya sanang mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tamu pung idake ing kapayapan king balang metung. Peace be with you pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, binalak mu king bie kapamilatan ning pamipasubli mung mie kang Kristo, pasiknangan mu ke sana kapamilatan niting sakramento ning kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Mayap a bengi. Pasibayu pu, pasalamat tamu. O, ine, atsu pala kene. Pasalamat tamu pu karing kekatamung meging kayantabe kaniting kabengian. Bayu ita rin papalang bukas, keng tana pung kalimang aldo na ning novena bukas, ing pung kekatamung mantabe bukas at maging offerers, yapin pu reng kaparokya king Kabetikan, ampo reng kaparokya king Kabambangan. Nya pu, pota kanyan, dumurut ya karin ing mayap a pastul, kambe ra pu reng magrosaryu. At makanyan mu naman ing kekatamung magmisa bukas, si Reverend Father Gian Sagum, parochial vicar na pu ning Santiago Apostol Parish, karin king Betis. Ngeni naman pu, pasalamat tamu karing minantabe, yapin pu reng Barangay Santa Barbara. Deng kekatamu pung kaparokya karin, ampo reng kaparokya king Barangay Concepcion. At ing akayabe tamu pu ngeni, yapin pu ing sika ya pu ini, nakakit ye kareng online mass, metung ya pu kareng wari pu nyang online mass, mag-shopping kayung pari, ne? Nung ninung buri yu pung alben ampong simban, metung ya pu kareng matenakan kareng kayanakan a pari, yapin pu ing parish vicar na ning San Nicolas de Tolentino, rugo, menibat ya pa mu karin king Macabebe, pero kasiping tayang bale keni. Nya pung miordinan ya keni ya pu king parokya na ning San Vicente king Calulut, ne pu. Ing kekatamu pung migmisa ngeni, Reverend Father J. Carr Silva. Palakpakan taya pung masikan. Dakal pung dakal a salamat king pamanagun at pamanantabe king kafiestan. Ngeni pu amung mamie kayung mayap a oras, ot pu kanu reng kekatang night sana ngamung kasukad ko ngan. Ne. May requirement kay tayamung. Yan. Aro, ati ku lagyu ken pantunan me. Keni katang arap. Matibe yan, manik ka keta babo. Makasukad ya kaku yan. Block 1, Lot 13, malaut ya pu penibatan, Saudi. I Amada Cortez ya pu ini? Amada Cortez. Amado. Amado Cortez. Ayan. Ba, iya pa pu Saudi. Atin ko pung abe, kuya. Tuki yu la. Antalu. Detang bat Saudi. Nang oras ing flight yu. Keni pu, ipangadi na ko pung amung. Kaybat, abe-abe keng blessing. Ayan, marap ko pu kaya. Marap ko kang amung. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, Ume na kayu at idala yu ing tula ning sinubling mebie Apung Ginu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. At king kekaming sadyang lugar, balen na kekaming pakamalan, tunggal nung nukarin ing mimiran, ya ing lugud a e mababagan, ikwan mi yang balen ming meitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatain kekami, ika ing kekaming kalaingan, lugud mu kekami pepamulan. Mimiras kami keni.